A ti ljudi imaju nešto slično. Vrijeme pokaže ko je klasa. Ajde. Doviđenja. Bojala sam se da me mrziš. Svake noći sanjam kako me gledaš i ne možeš da me poznaš. Aj! Pored tvoje kuće sam bila mnogo puta, ali se nisam mogla riješiti da uđem. A ovdje je lijepo.